Innsidh mi dhuibh naidheachd bheag èibhinn a ghabh Jòs Nìll Bhig mu dheidhinn fear a chanadh iad ris Dòmhnall Mhamaidh. Agus 's ann à Erisaig a bha Dòmhnall Mhamaidh. 'S tha mi a' smaointinn, 's e MacIlleBhràth a bh' ann. Co-dhiù, naidheachd a tha seo, uill, dh'eug cuideigin agus mar sin, bha Dòmhnall Mhamaidh airson a dhol dhan taigh-faire. So, bha e airson a dhol dhan taigh-faire, ach cha robh e airson cur air a bhrògan idir, idir. 'S e àm an t-samhraidh a bh' ann. Bha e blàth, bha e teth, bha e brèagha, agus b' àbhaist Dòmhnall Mhamaidh a dhol mun cuairt cas-ruiste. Agus sin an rud, agus sin an rud a rinn e. Mar sin, dè thachair? Uill, chaidh Dòmhnall Mhamaidh, dh'ionnsaigh an taigh-faire a bha seo agus ràinig e an taigh-faire agus chaidh e a-steach. Agus a' chiad rud a rinn e, chaidh e air a ghlùin, agus 's e, chaidh e air a ghlùin taobh, san àite far an robh an giùlan. Agus thòisich e a' gabhail ùrnaigh mar sin. Chan eil fhios agam ma bha an giùlan anns a' chiste no air an èislean. Ach co-dhiù, chan eil e gu diofar. Bha Dòmhnall Mhamaidh ann, agus bha e a' gabhail ùrnaigh mar sin, agus bha sin ceart gu leòr. Ach dè dh'èirich an uair sin? Ach thàinig a-steach fear eile, bodach mòr, mòr a bh' ann. Agus sheas am fear seo, sheas am bodach air tè de na casan aig Dòmhnall Mhamaidh. Uill, Dòmhnall Mhamaidh bochd, cha robh e toilichte idir. Dh'èirich e suas, dh'èirich e na sheasamh agus thug e sùil. Thug e sùil dhan fhear seo agus thuirt e, "Am freastal dìon sinn bhon a leithid. 'S tu as truime nan càmhal. 'S tu as truime nan each. 'S tu as truime nan elephant mhòr a bhiodh a' tarraing na bagaichean nan arm an-àirde an ear. 'S tu an diabhal, a bhodaich." Sin e.